Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nichisemo chinde chinyinge. Nicodas, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao. Igo iko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga. Ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Mambia yama tuko wiki gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha Mambia goika chinsa isato imeyan Dizi TV Bona botambe to gochakeri litukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kulitukuri goro no tukobogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no mada tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe manjo muri ari ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kima Enzakia ya Dizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya Kamiti Maximum Prison egitire ige mineti igota kirobenye mari bakokore egesibo kyao kiri gwasibirtu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Dizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Dizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Dizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotira boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogo torora korwa sinsemo chama chengumbwana sesimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.dizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni Mambia yao nigera unchurie imeya Dizi TV Obolemi nobonda numurubiryo bwogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda boigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigerere yakonye tutare ndo mutimo kontwa gotebingo cyo no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigerere yabona tiganda koira mpaka sitogo chigwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bona akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu toba sego obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munenu suya maragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na imbere nechidegeka 15 obochenu ni goboro bwengencho mono asubogima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatirana n'abanyagitari ao asumurubilyo bwokomenyokuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigererie omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kiri to kende to kurariri bwaga gatokuria na rira tokonye
igori tokora rwandika kitomenye buya kemocha Buna kutambi nkuba tebinga eanje bwanju. Kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imegichi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinyurete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubwesibiria nigo chibekire chi tiles na kubiko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire nigistimera roro chinga kichonsi amache nigangusire na kubiko ase chitangi ayatariko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo nigibwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 nigabwate libagari nene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Na gukwaniro mwancho murigereria Ndizi TV na ndi ninga kingi yangu kwaregania ase mesa ya mangana maya
chinsa ni sano na ibere chabono mugaso nandi na kwariganiria senjira ya bene egere nkumanyenga nararia ya na kwariganire kuruga iga se studio tobwate wetera se mitandao yaito ya Facebook na Ndizi TV News, Twitter tonyore @Ndizi TV News na boigo YouTube na togotoka buna Ndizi TV News. Boigo asensemo ye website tonyore buna www.ndizitv.or.ke. Igo na kwariganiria atarimake ase Jumatatu ya rero chitariki 25 omutienyi noyo 12 omwaka bwechiri bwibere na 20 noyomo. Tosuka na iranira se kege kerebusyo nkumanyenga nararia ya na kwariganiri. Na kwariganire naende ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita ekaronko ya chaka korwa se bunge ya Bonchari abwa saboroki wa Bechi University boigo na boroki wa Bechi skuru chobo bundi baumerana eliogo kwanera igoro yobo choli bogo chiago koreka ase omotienyo yoiga bakoragwa na Ian Simba oyokoligie kerogo kyobo president asobo choli obwo nigo babe kabene amaganio alibaganite guche gwikeraniwa asomorai baranyare ko babago chora buna barabwo aborokiwa ase obocholi bogo chego koreka chitariki 30 omotinyo yoiga nigo boigo batebire buna amangana na mange araje kurigererwa gati yabo nobo bagi osoko egwa wechi basari nyorango bocholi bwa borokiwa nigo bogo koreka baada wose nigo bogo koreka asegeka kyumwe koyomo na boigo bwa manyakoba bukwareganiwa tigato enda sensemo ya Bonchari tororengana kyamangana arenge Amarieta ngoro kuyan Simba ndobwate kiome kya banafunzi gekoro kuna busa ekigekoro kuna Bonchari University Student Association ndogenda ne campaign nchebuna yan Simba ninde one of the president aspirants igo ngobone wesege n'abantu bane nabo bakominyoki batini matebuna yan Simba nindo morito nande nimbwate chinguru na nimbwate kiregento keganeretie kyoko konyo mwanafunzi Kosena kia barai. Kosena ki comrades. Comrade power. Igento kiagere tenga tenene ke gorege kia banafunzi. Bonchari korukare totigere maiga. Moso the current leadership equal distribution of bursary tekoli ribya. Abanafunzi tuarera tokaruana yekama gocha tokaewe bursary. Kera toewe bursary this bursary te reflect school. Ekuna kigente kenene sana kia ndomete buna yan Simba ngatebana rasi mangiche on table on board ndu anerera banafunzi mpaka banafunzi baegu equal distribution of bursary kozena kia banafunzi power comrades power asamarieta ankoro kwedu inondieki kuseba maite buno opinionated indega iga asegente kemo abana ba minto bakuru Bonchari ntubwate chikura ebagotana the sustainability of economic freedom relies on education kochora baraya baya bagochigwa advocate batumeke kia busa basensitize abanafunzi baende chisukuru ku fail amatemtali umusho bwa maisha na nintu bwata maisha ande mutu baende chi college TVET college njiro as a team ya Simba monde governor secretary general ngochi ko make sure through busa to sensitize abanafunzi bali batiketa form 4 bairane chisukuru basome Njebnumo finance secretary aspirant ngwana ande ko ligichinjere awo Thursday team ya Simba tuende se viongozi vitu mbalimbali chibese chetu nyare konyora Ndot support talent mbali bamete gotera maite gotenga mbali bamete uchesa mupira Bonchari wikatu tunyore the impact eranya kokonya sisi like comrades Nensemo ya barai kurwagusi nigo bagendrete gwesokia na gusira ebyegwa ao gati yabo ebyoboteli nenkoyo gati ebyegwa binde ebinge Evans Ogari nigo agendrete gusira ebyegwa ebyo abwaseri tukuligoro asirete ebyegwa kurwa sabasaye bagokora oboteli asensemo ya Sengera egotoka se constituency ya Bomachoge chache Rero ga Sengera tobwato moyega bogo promote abasani baito gaiga na rero bunere Huduma Day nande holiday abantu barure Christmas twabwa buna nenga kengiya y'abantu baumerane barachenga gosebano omoyego yo mono go promote abasaya ntobwata abasaya gaiga gusi bamaete gotera matera baro bamaete gotenga na anda bana bagotakerwe semeye mbali
igo etwarora buna ka tobegete function buneye no abasaye bali bagochi baba involved nebinto bitali bebya nabokonya abanya libaga iga bachire nande babeire bisi yake nande lituko lyerire buya nande of course biwa abantu igoro ntwaragerete bone meberero sete chindagera ero na masoesi nande tokora tokonya gutienaga no torega somo chosengera no mheshimiwa Nuonga is a good friend of mine nena bangaligeta ngande no togocha toroji talent muna ba muraba bwa talent umete talent nje asebi nyoro chitigire igo so ndeta tena ki gushia ito we have talents nanda kerto ai talent yechi kero mondra ba talent ya nya samu bekerete era moikigo chibotwe motabali sabarie iga so bwenge te tobwaterane tori talent ya sebi nyoro buno mugambia koraga iga ekene kyaro kerigo cha sabara ibande nga bali ri talent ya sebi nyoro bakonya abasae because abasae bali talented lakini bagwatie support so may God bless you mrai na abaibori nigo baburiwe kubaigeria abana babo igoro yegekoro kyomogusi eliogokinya embwa yomogusi gati yebigori bigokina bono obwo no bosemia bomosubati Edna Kangwana gochiasa abaibori chingaki aikiranete asomoyega bugochengera egekoro kyomogusi imeyobochie obosongo omugusi ari ko mundo mwaisa godona abantu babera batubanga na Dr. Makira ekiyorumi komisa kwinja bagusi ero sogerera ne foundation no musio modakani agere tososio kiramade na tadi na mimi dairobi na chino disco bando bana ko tamaduni yabo okugenda matanga yaba iko kandi yaba iko we koronera abantu bana wale go mudo iko kiyabo amada abana genda kabisa bando kimondo yobosi na eba mudile kana maskani tani mama ite so ko se Kiswahili dese ke tobande amaganamo na rusi yao kule kabili ya baikuni kuimbole na kwenda otore matene bali ko wande ke ba ina tingo ne yo tawo tani ko sima ko kina kwa tire bino biku tinge chije iko kono ko ni onge ona ate kicha mambia yao ko tele na nomoro ko sa na wa te nombre ya ke mai kula ko sama bandara iko da ngamo ko ni noge ko ko sa ma ne ba kuli ne noge ba ko ba da ba no nomoro n'abantu nigo basemiwe kurenda ebinto bitwetanaine na gotiga gutuguta eubi ande onsi nigo boigo baboriwe gusimeka emete elio gukinia rinani imeyense ya Kenya ayo na mangana yo mwana Karen Kimani oyo bwate miaka kianda oyo bwanchete ebinto bitwetanaine chingaki arenga sensemo ya Mombasa na kugania abantu bonsi kurenda amangana gose kurenda ebinto biri bitwetanaine My name is Karen Kimani. I'm 9 years old. I'm in Mombasa. I come from Kenya. I went to the beach and my family, we saw plastic all over and I don't love the way they're doing and they're planting trees, but I wish the trees to be planted more and the beaches to be clean and they stop littering the beaches of plastic because when the plastic goes to the beach and then it flows away with the water, the plastic will go, the fish will eat it and the fish no mulikyo manene wekyombe kya bakoli emirimo Kotu Francis Atwoli nigo anyartkomaga komwa ekegwa giechombe ibere omuraiwe kyama kya ODM Raila Odinga na goteba asobochori bogocha bu mwaka wechirwe ibere merongo ebere nebere nigo agocha komwa okoboko elekwana kyabuna obeire omo president ogatano bwense ya Kenya nigo boigo aganetie abantu komwa Raila okoboko asengenchonga na chokoleta amonchorelio imeyense yaito ya Kenya. Tunataka kuwashukuru na kumshukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye pia ni wa jamii yenu. Kwa hivyo kura zenu zote zitakuwa ni za Azimio na zitakuwa kwa asanteni sana, msiondoke.
Hii ng'ombe iko pande hili ya kike, iko tayari mimba ya about 3 months. Utatoa maziwa hapo, ukitoka unakunywa kachai kama umetoka kwa kampeni umechoka. Hiyo ingine ni no Seneta o Kakamega Cleopas Malala nigo bono aboririe abarai bari baganite kwire mesangerekano asensemo ya Western tibaba isa kobabagana gosemba baisa kobaga egesaku kyomoluya nigatebeta ya chingaki omusangerekano ogesiasa okageire gochego koreka chitarike 30 ne ya mocho mutinyo yiga asensemo ya Bukungu ime ya Kakamega. Mimi nimesikia wewe ukisema ati wewe hautaenda. Na mnajua wewe Kakamega hapo ndio bedroom yangu. Sasa nataka kuambia wao majamaa kama hawatachukua permit kwa Musalia Mudavadi wasikuje huko 31. Niseme nisiseme. Nitoboe. Sasa Mheshimiwa Musalia, wewe ndio unanipatia ruhusa. Ukiwapatia kifunguo waingie, mimi nitafungua. Lakini tayari ushasema wasikuje. Sasa I want to officially say hakuna mkutano Buhungu Stadium tarehe 31. Ama mimi naongea vibaya? Hii siasa ya Waluya sasa sisi tumesema hatutaki brokers wa kukuja kuanza kugawanisha Waluya. Na gwetera engane yo ya Cleopas Malala bono nigo Francis Atuoli ayetuguteirare na goteba buna omusangerekano ge siasa nigo gocha gokoreka asegetie kyo ya Bukungu ime ya Western buna yarobereire kurwabwe litangani nyoro omusangerekano yo nigo gocha gokoreka chitarike 30 yemo chomutinyo yoiga oikomi na kabere. I as an elder in this area and as a man was brought up in Nairobi, I've gone out of my way to make sure that the security that will be in Kakamega on 31st is security that no man or woman has ever seen. On 31st. Na hii kijana yetu ambaye mimi mwenyewe I made him a senator. Mumwambie awaje kuwa erratic. Mimi ndio nilimpa hiyo kiti. Juzi anasimama anasema Atuoli apatii watu kazi afanye, na nilimpa kazi ya senator. Hakuna mtu mwingine alimpa hiyo kazi. Ni mimi nilimpa. Na mtu akikupa kitu anaweza kunyang'anya, si namna hivyo? So aende mwambie ni kijana mdogo aende pole. Kwa ajili nikimlaani hata kuwa mtu. But what I want to assure him, hata kama amechukua, because we know who has funded him. Nenkwana ya Francis Atuoli nere gotoira omwelio wa mangana maya chinsa isano na ibere kurugaiga Ndizi TV. Gongwa kangambe ya mono asabaliki baito bali chinsemo ao elio kwene kianga baletira mangana ya asenchira engikira nukegima egere nayo mwanchu muligereria oyanyora asenchira yobwagare. Waigoni gongwa kangambe ya mono gochiase omo director ne John Kibati asega singia ogokora. Ayaiga amana yanda mange nochiko yanyora koraga chinsa 10 asenchera yobwenge noyo minto Vincent Onyancha wikachinga kiecho gendra ko baime ya Ndizi TV nero wansu bomugusi ncheni gonkor kwa Sara Nyarangi ontita. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asorogonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora